Ita husu iha aman veteranus, veterana sira nia oin. Fulan ida-ne'e remata, tuir karta ne'ebé ke mai, karta ne'e la'ós karta ezonerasaun. Karta ne'ebé mai atu informa ba ita katak dia 1 de abril hahú estrutura definitivu. Iha estrutura definitivu sei aumenta sekretáriu rejionál tolu. Kase sira bele ko'alia hanesan kase líder jestór sira atu prenxe fatin tolu ne'e. Iha estrutura definitivu mós potensialidade atu reajusta fali ami na'in 14. I ami na'in 12, ami deklara ba malu, ami prontu atu simu reajustamentu. I nia di'ak maka ami na'in 12, úniku ami rua, señór koordenadór ZEEDOA, ami rua mak ema profisionál. Durante ne'e tinan barak moris só iha vida profisionál. I restante, funsionáriu públiku ho karreira profisionál, ta'uk saida ba reajustamentu ne'e. Ita-nia rai, ita-nia lei númeru 3, moris no hasoru reajustamentu dinámiku ida ne'ebé ke tenke akontese, no tenke simu reajustamentu. Tanba saida mak ita-nia ema, ita ema rasik la prontu atu moris iha dinámika ne'e? Tanba saida mak ita ema rasik, nu'udar kase, nu'udar líder, nu'udar jestór, organizadór, nu'udar koordenadór, la prontu atu bele simu dinámiku no reajustamentu? Ha'u husu, tanba ita kase Oekusi la barak. Ita só iha obrigasaun atu ita sai diretór karik, buka dalan para ita-nia alin sira bele sai mós sarjana tan. Buka dalan ba ita-nia alin sira atu sai mós mestradu, sai mós doutoramentu.